Khristu sungah kong it RVNI thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding lungdamna Lai Siangtho in Marku a lian 6, a neu 7 pan 13na ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite Pasian thu tangko dingin ah mi nih ta a sawlna le khaninte tungah zawhna thu a piaknate eite in i za hi. Tua bek tham lo, Topa Jesu in ah Pasian thu tangkona ah a zuih ding uh le a sep ding uh thute tuni Lai Siangtho sungah na gen hi. Hih tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah khualzinna ah ciangkhut sim lo a dang bangmah na pua kei un ci hi. Hih ciangkhut i cih ciangin ah eite i khualzinna, i leitung khualzinna i tuk loh nading tua ciangkhut in eite tha hong pia thei hi. Tua bek tham lo, i khualzinna eite buaina hong pia thei, ganhing hoih lote cih khawng pan zong hih ciangkhut tawh eite in i kidal thei hi. Tua ahih manin eite i leitung nuntakna khualzinte i hihna ah i ciangkhut dingin kua bang i zang hiam? Eite in ah i ciangkhut dingin ah Pasian muanna, Pasian mah bulphuh in, Pasian mah i ciangkhut in ah zang le hang eite kituk lo ding a, gal le sa lauhuaina panin zong Topa Pasian hong dal ding hi cihna ahi hi. Tua hangin Topa Jesu in khualzinna ciangkhut na zang un, tua ci hi. A nihna Topa Jesu in ah an nek ding pua kei un na ci hi. A deihna in bang hiam? Eite i khualzinna ah leitung an sangin ah kha an ahi Pasian kammal le eite Catholic-te a ding ahi siangtho pumpi te thupi zaw hi cihna le tuate kha a ding i duh zawh ding tua tha hong piakna ahi hi. Tua khit ciang Topa Jesu in thungip na pua kei un ci hi. Thungip cih ciangin ah van puak nading ahi hi. Van puak nading thungip cih ciangin ah eite i khualzin ciangin ah a ngen dinga pai hi lo a, i neisa, i theisate a piakhia dinga a paizaw i hihna thu hong hilh hi, hong theisak hi. Sum pua lo ding ci hi. A deihna in ah eite mission i paina, Pasian thu tangkona i paipaina, i tuntunna a om bangbang tawh lungkim thei ding, hong kipiak bangbang tawh eite nungta thei ding cih hong deihna ahi hi. A nihna, ciangkhut bek hi lo in ah khedap na bul un ci hi. Khedap bul ding deih hi. Bang hang hiam? Hih khedap bulna in ah eite i pumpi taksa natna, liamna, tuaksiatna panin ah hih khedap in ah hong dal thei hi. Tua bek tham lo, eite in zong kha lam tawh kisai ah bang eite in ah bangin hong dal thei hiam? Tua hong dal theite i thuah den nading, tua pen Pasian thu le la mah ahi hi. Pasian thu le la tawh nungta le hang pumpi taksa kha bangmah buaina om lo ding a, hih i leitung deihnate i zawh ciangin kha ahi, kha thu tawh kisaite eite in ah thuah den le hang, sil den le hang, eite in ah bangmah liamna vainate om lo in ah i lamet ahi vantung gam zong ni khat ni ciang kingah ding cihna ahi hi. Puan tualpi silthuah kei un na ci hi. A deihna in Pasian hong piak nate, i neisa i lamsate a kisam lopi in thangzak lo ding, huaihamna lungsim tawh nungta lo ding cihna ahi hi. I neih Pasian piak, i neihna tawh lungkim ding hi hang. Eite in ah puan tual nih silh cih ciangin ah nih i silh, khat i silh le zong a kicing ahih leh khat pen eite in ah mite a dingin ah piak zawh nading cih hong hilhna ahi hi. Hih thute ngaihsun kik le hang, Topa Jesu in deihna in bang hiam? Eite leitung nate tawh, leitung i lungsim tawh buai nei loin, leitung lungsimte hangin ah Pasian phawk lo a i opkhak ding tua hong deih lo a, Pasian thu le late mah masuan a, a nungta dite i hi hi ci-in ah Topa Jesu in ah ei mimal khat ciat tuni thu hong hilh ahi hi. Pasian muangin nasepna in thupha ngahna ahi hi. Pasian muangin eite lam pan i sep ding teng sem kei le hang zong thupha kingah tuan lo ding hi. Pasian i thupha le eite i leitung pilna siamna thaneizate gawmkhawm le hang thupha hong pai ding hi cih pen hong hilhna ahi hi. Tuni zak Pasian thu tangkona ah eite in ah i nuntak ziak ding Topa Jesu hong genna in ah Pasian thu tangkote bek hi lo in ah khatvei ciangin ah eite i pawlpi sungah Pasian thu lungngainate hi ta leh tentante a uh ciangah khual kizin hi. Tua i khualzinnate ah khatvei ciangin ah inntek khuate in ah nek le dawnte tawh, nek le dawn hong piaknate tungtawn khatvei ciangin ah an lim kei tak ei, meh lim kei tak ei, tutung i Pasian thugenna khua ah a sinpi kei tak ei cih kammalte kiza thei hi. Ei tuate a sinpi dinga pai hi lo in ah Pasian thu eite hangin ah tua khuamite in ah Pasian thu bangzah takpi a thei zaw uh hiam, a khangto uh hiam cih tua masuanna tawh kipai ahihna pen tuni Lai Siangtho in ah eite khat ciang phawksak hi. Pasian thu tintante i pai ciangin ah kal khat hi ta leh tua sung tengin ah eite in eite lungsim a zang dinga pai hi nawn lo a, hih kal khat sung teng khempeuh Pasian a ding a pia i hih mah bangin eite i kipiakkhiatna hangin i paina khuate in ah lungbuaina, buaina, haksatna, lungkhamnate hisak lo zaw in ah eite i nuntakna tawh amate Pasian tawh a kinaisaksak semsemte i hih nading tuni Topa Jesu in ah nungzuipite kiang a gen mah bangin eite khat ciat tungah zong thu hong gen hi. Eite hangin ah Pasian thu gen, Pasian thu lungngai ding a i paina hangin ah mite buaisak lo in, eite in ah mi a buai mite a lungdamsak dingte i hihnate phawk in, mi khempeuh tungah Pasian i lungdamnate a puak zote i suak nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.